Quviaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnummut pisarnertunaasiit tamaani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinnerit ingerlasussaapput, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuli pisinnagit unnummut karsi bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput, sorliunersoq takoqqaalaarallartigu. Tassalu Maniitsoq. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Maniitsumiittariaqarputit nunaqarfiinilanniit eqqaaniittuni. Tassa massakkut eqqaalaassavara kingullermik karsi bingoratta eqqorneqanngitsoornikut 3500 kronit makitsissutigisussaassavagut. Taakkuninngalu eqquisuuvoq Dina Møller Nuumminngaanneersoq. Dina, pilluarit. Aningaasat tigunissaat pillugit attavigineqarumaarputit. Tassa oqareernittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissannullu nalorniguit unilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Angalatillutit arlaatigut puiunaattorsinikuuit? Arlaatigut angalatillutit puiunaattorsinikuuit? Aa, puiunaattorsinikuuvunga, ilarnikuuvunga. Qanorooq? Kalassinerpassuusarput, aamma akunnattoornerpassuit soorlu 2010 anaanagalu Danmarkimiinnaq aali tammartajaarnikuuvunga. Downtown Hostelinnguaq ujarlugu. Aammaluunniit skiltia mikisunnguugami. Tassa ilisarnaataa orpinnguaq. Taamanilu smartphoneqarata, atortorissaaruteqarata. Kortinnguaq atorlugu ujarnikuuarput, tror jeg, eqqaaniit sunaaffa. Ingikkama qasullunga. Anaanaga oqarfigigakku, ana, ujalaarniaruk, ikuga arlaannik uanga tamaani ingilaarniarpunga. Kingumut qiviarlunga takulerpara silataanut ingissimallunga. Soorlu. Tamakku kalassinerparujuit ila. Kisianni aamma Tuluit Nunaanni arsartunik isiginnaarlunga, tassami. Akeraasut illersuisut akornanni issiallunga. Illersukkakka isertitsimmata nuannaanngitsoorlunga tassami. Qunullunga soorlu tamakku ilaginnga. Mali illimmi taamatut assigiimmik misigisaqarnikuuit? Aa, suu, immaqa ukiut marluugunarpoq qaangiupput. Tasiilami nipilersoriarluta, erikkakkuulluta. Ja, angallasseqataagatta, ja, angallassisartumik Dennis taama naatsut Mikaelsen. Taava Tasiilap Kangerluisa ilaannut nuannisarsuarluta. Taamani misigeqqikkusukkaluarpara puigorsinnaannginnakku. Taavalu tikikkatta nanertuussinnarluta uangalu Hansiorullu taannalu angallassisoq. Sinilikaalluta suuffami. Nuann. Taanna puigoruminarpoq. Uagut illimmi? 2012-imiunngikkunik 13-imi, aamma Torluukkullu Norgemukaratta Riddu Riđđu Festivalimut. Angalanerput nuanningaarmat imatut nuannersorparparunni misigisaqarat imatut arlaannik taasinissara nalunalaarpoq kisianni tikeqqaarnerput eqqaamanerpaavara soorlu Danmarkimi tikikkatta Kastrupimi. Tamaavik qassiugut aqqaniliugunarpugut. Torluukkunnut qulingiluaallaratta. Taava stresserrassuarluta. Siullermik Kastrupimi qimataagaluarama bilitsissaarullunga. Ilakka tamaavimmi timmisartumik ikioraareertut uanga kisinngorlunga. Qujanartumik Vivi Sørensen ikiorpaanga tassani arpassuarluta angumeeqqatarlutigu timmisartut. Taava aamma Tromsømi pigatta mittarfimmi uanga aninnissaq pilerlunga. Soorlu qimataasaqattaarlunga. Stressernartupiloq. Kisianni nuannertorujussuarmik angalagatta taamani, taama eqqaamasaqarfigaara. Kisianni illimmi angalanermi arlaanni puiunaattorsinikuuit? Suu, tassa, siorna, Qullissat aatsaat eqqaamallugu tikippara. Tassani oqaluttuat tusaannartakkakka, isikkivissuaq nuannersoq misigivara. 2003-mi pingasunut ukioqarlunga tikinnikuugaluarpara kisianni soorunami eqqaamasaqarfiannginnama. Nuanneq. Ja, tikeqqikkusunnaqaaq. Ja. Tassa unnummut pulaartussatta ilaatigut taakkua tikittarumaarpaat, kikkuunersullu takoriartigit. Timmisartumi saqisuunermiit ilisimatuunngorniarnermut. Tassa pulaartussap siulliup inuunermini aqqusaagai. Taanna angerlarsimavallaaleraangami ipianngulertarpoq. Angalasariaqartutullu misigisimalersarluni. Tassaavorlu Rosannguaq Rosing. Pulaartussap aappaa nuliaminit mersortarfimmik tunisikami nuannaatsappoq. Qilaatimilu puussaanik mersorasuarluni. Sunngiffimmini poriutiinisserneq aallutaraa pikkorissiartuinnarlunilu. Anersaakkut peqqissuuneq pulaartussap aappaata pingaartippaa. Tikilluaqqusiuk Leif Sundvig Immanuelsen. Laaffikkut Rosannguarlu tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Laaffi, illit nipilersornerup, qilaatersornerup isiginnaartitsinerullu iluani ilisarisimaneqarputit. Illit taakku avataatigut qanoq imminut ilisaritittarpit? Sunngiffiga eqqaasarpara. Sunngiffeqartariaqarama aamma taakkua eqqaasaat avataanni. Frederikkama siullermik sinnartooriusarpunga. Qasuersimaneq iteraangama imminut pinngitsaallugit qujartulaariarlugit sineqqilaarlunga. Taava tassa sunngiffinni poriutiinissanni aamma nuannarivara. Nuannarisorujuuara aallullugulu. Suu. Ja. YouTubernerli. Aap. Rosannguaq, illit ilinniagartuutut, maannalu aamma ph.d.-mut ilinniartutut saqqumillattaasartutut ilisimaneqarputit. Taakku illit aamma tikinngikkaluarlugit imminut qanoq ilisaritittarpit? Sisimiuninngaanneerlunga, anaanaallunga marlunnut meeqqanut, ueqarlunga, maanilu ukiut 15 kingulliit maanna najugaqarpugut. 15-it? 13-it. Suu. Ja. Tassa, aap. Suu. Illit una massakkorpiaq suna suliarigit? Ph.d.-liorpunga massakkut aasamut tunniussissallunga. Atisat aallaavigalugit qanoq imminut nittarsaattarnersut Kalaallit Nunaanni malinnaaffigivakka. Suu. Allaaseralugit immaqa. Suu, allaaseralugit taavalu misissorlugit assersuutigalugu kalaallisuut, kitaamiut kalaallisuut qanoq ineriartorsimanersut, qanorlu ullumikkut atugaanersut, taakkulu atorneqaraangata qanoq qisuariaateqartoqartarnersut inuiaqatigiit akornanni. Qisuariaateq qanoq ittarpat? Tassa qanoq illersorneqartorujussuusaramik kisianni aamma ilai oqartarput ineriartussasut. Kisiannili annertunerusumik una kulturip ilisarnaataatut annaaneqarnissaanut ernumasut taakkukajunnerupput misissukkakka. Maani nassataqalaarnikuuvusi. Laaffi immaqa illit nassatasi siulliuteriarutsigu. Suu. Aallarniarit taanna oqaatigerpallatarsi ilaa taamaallaat mersorfimmi ima juullimi tuneqqunikuugama. Taavalu una Stoffe ima qilaatinik puuliaranikuullugu mersorfiga atorlugu. Suu. Puua flight case-imik immaqa taaneqarsinnaasoq atornianngikkaangakku una atortarpara nammineq sanaara. Guitari anuini nammaffilerlugu. Torraqqinnaq. Suu. Mersorsuartarpit taava? Naa. Naa. Qarlikka marluk unalu. Qarlikka qullukka nammineq. Siullermik kukkullunga soorunami kukkusaalaaqqaartarpunga ima mersugassaaginngisakka ilanngullugit mersortarsimagakku. Suu. Laaffi oqartarputit unneqqarissuseq qilaammiippoq. Qanoruna isumaqartikkit? Tassa nammineerani ima aallutaqarninni paasisartakkakka aallaavigigikka aamma atuakkanik atuartuunnginnama qilaasersornermut tunngasunik taamaallaat oqaatsit pisariaqartitakka ujartorlugit nassaaralugit imaattornikuuakka. Soorlu tippalersorneq qanoq isumaqarnersoq, soqulaneq qanoq isumaqartittarneraat taakkua ulluinnarni ilisimasariaqakkakka taakkua atuakkatigut ujarpakka. Taava sinnera nammineq aallutaqarninni paasisaqartarama. Taavaana taanna qujanaq oqaluttuarilaaginnarsinnaavara salloriaraluarnikuugama maanna Katuamiilluta. Oqarlunga qilaatiga uanga ilaanni qinullunga atortarpara ilaanni aamma qujaniarlunga. Kisianni oorinik qinunikuunngilanga. Sallullugu oqaraluallarama ila. Misilikkaluarnikuugakku vakaakatallunga. Oorinik ila. Kisianni soorunami ila soorunami piviusunnguunngilaq. Taava tassani una paasilerakku taama sallugaluaraarnikuuriarlugu nå. Suli ipeqarnagu suli tigummillugu oqarfigeqartutut innikuugama aaqqinniaruk sallunik ila unneqqarinneq. Tassa tassani paasivara. Suu. Sunaaffa aamma ilumoorpoq taanna unneqqarissuuneq ilaasariaqarpoq. Tamakkuleriniaraanni. Rosannguaq, angalaneruna ilinnut qanoq isumalik? Angalaneq nuannarisorujussuuara, kulturi allat paasisassarsiorfigalugit, illoqarfiit nutaat, nunat nutaat tikillugit, meeqqannut aamma taanna pingaartippara, Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa soorunami ilisimassavaa kisianni aamma nunat allat angalallugit misigisassarsiorfiginissaa pingaartippara. Suu. Aamma oqarputit uillu suna tamaat peqarlugu angalanikuullusi. Aap. Oqaluttuassartaa immaqa 2016-imiuna paasigakku saqisuugallarama pensionisigakka taamani katersakka tigusinnaallugit. Taava taakku tigoriarlugit katikkattali marluinnaalluta angalanikuunngeriaratta, isumassarsigatta angalarusulluta meeqqat aanaakkuminut Ilulissanut tikeraartussaanera nalaarlugu. Taava arsartut marluulluta soqutigatsigu ingerput uimma. Misissorakku EM-ip nalaani Frankrigip kujataani arsartoqarniartoq sulilu billetseqartoq kvartfinalernissamut. Taavalu nipilersortunik tusarnaarneq aamma nuannaralutigu festivalertoqartoq aamma iluatsillugu. Musikkut tusarnaariarpagut tassunga, taavalu aqaguaniugunarpoq Tysklandi Italialu kvartfinalertut isiginnaariarlutigit. Taava ullut marluk qaangiummata Københavniliariarluta Coldplayikkut tusarnaariarlugit aqaguani angerlaqqilluta. Taava meeqqat peqannginnerani angalapallalluta. Suu. Angalanerni una suna pissarsiarisarit? Isumassarsiat nutaat taavalu immaqa arlaatigut sanilliussisarneq, nutaanik ilisimasassarsiorneq, taavalu inuttai, inuit allat naapinnissaat. Oqalullunga nuannarilaartorujussuugakku oqaloqatigalugit inuit allat pissarsiaqatigisarakku. Taamaallusi aamma naaperiasaarnikuusimagussi naapinngikkaluarlusi telefonikkut una apersorlugu. Uanga una allaaserinnillunga 2009-miunnguatsiarpoq, meerartaaqqammerlunga ilinniarnera ingerlatiinnarakku. Taava Laaffi taamani Iipimi siulittaasuusoq kulturikkut arlaatigut qisuariaateqartarneq allaaseralugu Lima Inuikkullu qanoq Namminersornerullutik Oqartussanut saqqummersitsineranut atatillugu allaaserinnikkama. Oqaloqatigivara tassani aatsaat. Kisianni meeraallungali takujuaannarnikuuara nipilersortuusut aamma. So. Laaffi, kulavit tassami, saaffiginnittut qanoq amerlatigisarpat qilaatersornermut tunngasumik uku? Suu, qujanartumik taanna ingerlavoq. Kisianni oqaatigilluinnarlara ukiut nutaat aallartinneraninngaanniit aasamut, aasaanerani ferialernissi tungaanut, taakkua ila januaarimi juunip tungaanut ulapaartarpunga illoqarfinni imaluunniit ilinniarfeqarfinni maani Nuummi. Ilaanni kalendera ulikkaaqqangajattarpoq. Soorlu siorna januaarip aallartilaarnerani juunip naanerata tungaanut angaluunga, aammami Juaakap taamanikkut suliaanut aamma peqataagama isiginnaartitsisumik nipilersortunut ilaallu. Taamaammat ulapingaatsiarpugut naggataatigut Nuummi angerlarallaraangama errorsereerlunga, errortakka paneraangat aallaqqittoq. Ila taamatut ingerlaleraluarpunga. Naggataanimi qasulaarlugu misigisimavunga kisianni una qilaasiortitsineq, taavalu siulitta uanga aamma nammineq qilaamik ullumikkut qanoq atuisarnera pillugu oqaluttuarsimagaangama nammineq aamma pissarsiaqarsimallugu misigisarnera taanna iluarisarnermut taamaammat qasunna taanna immaqa eqqaasariaqanngikkaluarporluunniit tamatigut uannut ajunngitsumik kinguneqartarami. Tulluusimaarneq aamma pingaartumik takusarakkit qilaatit taarlutik ila sanianiit isiginnaartarakkit nuannaajummerlutik, ilai qullilisut, attortinnaruloortaramik, pissarsinaruloortarlutillu ila aamma. Taama qanimut isigigaanni. Taakku kisimi pinnat uanga aamma nammineq aamma pissarsitigisarakku. Aa. Rosannguaq, illit nassatarnut ikaariarutta. Aap. Una nassarakku. Ima nalulerlugu sunaassanersoq kingullermi angalagatta meeqqallu Londonimiikkatta. Taava Londonimi uuma arnap Frida Kahlop atisai pisataalu imaattorneqartut, saqqummiunneqartut Mexicominngaanniit. Iserniarsarigaluaratta ukioq naallugu ulikkaareersimasut. Taava atuagartaa pisiarivara pissutigalugu uuma arnap inooriaasia atuarlugu nuannarigakku qanoq feministiusimagami taavalu politikkikkut malinnaasorujussuulluni politikkikkullu aalajangeeqataasarsimalluni Mexicomi taamani. Taavalu siullersaat ilaanniilluni imminut qalipattartoq ullumikkut selfiemik taasartagaattut. Atisalersoriaasialu kulturininngaanniit marlunninngaanneerami, affarmi tyskiuvoq Mexicomiuullunilu taava taakku kulturit marluk ataatsimut ataatsimoortillugit atisalersortarnera aamma soqutiginarluni. Nuannaartoriviuk una? Suu, nuannaartorivara. Suu. Laaffi, ilinnut uteqqeriarutta. Oqarputit aamma provokatøriullutit tassa ila aalassatsitsisartuullutit. Taavalu aamma ukua suliatit ersinngitsumik oqariartuuteqartartut imaluunniit siunertaqartartut. Qanoruna isumaqartikkitit? Asukiaq. Tassa ila ulluinnarni ingerlarusaarninni inooqataarujoorninni ima suut pissutsit taamaaginnartut, taamaaginnannginnissaat pillugu suliniaqataarusuttarpugut. Soorlu assersuutigiinnarlugu siornaangaatsiaq biskoppillu taamanikkut kulturarnermut naalakkersuisuusup Sisimiuni oqaluffimmi qilaatersortussatut piumaffigimmanga akuersinikuuvunga taavalu aamma ukiualuit qaangiummata aamma maani Annaassisup oqaluffiani aamma international gudstjenestemik taasartagaani aamma qilaatersoqqorlunga saaffigineqarama aamma akuersinikuullunga. Taavalu ukiut marluk qaangiupput aamma kommunimut qinersinermut atatillugu aamma ilagiisinniissaat Nuummi ilanngunniarnikuullunga, ilanngullunga taavalu annilaartut immaqa amerlasimassapput oqaluffimmi ila qilaatersortalillassanasoraluta. Kisianni taanna pivallaarnagu tassani suliniaqataanermut isernikuuvunga suleqataallugu massakkut. Tassa imaappoq, immaqa provokatøriuallaarujussuanngikkaluarpunga kisianni Pissutsit taamaaginnartut allanngortinnissaannut suleqataarusuttarama immaqa tamatiguunngikkaluaq kisianni soqutigisannik nuannerunartitannillu takkuttoqaraangat tunuarsimaarneq ajorlugu. Una ilagiit sinniisaanut ilaanerit taanna eqqaariarutsigu. Siulittaasuuvutit. Massakkummi suna suliaraajuk tassani? Tassa ukiut siulliit marluk atorpagut oqaatigilluinnaraanni misissuivugut uagut ilaasortat nutaat, taassumamuna inatsisip, ilagaqarneq pillugu inatsisip sunik periarfissaqartikkaatigut taavalu paasigatsigu imatut, soorlu uagut siulersuisut maani Nuummi oqaatigilluinnarlugu, ulluinnarni ingerlatsinitsinni aningaasassaqanngilagut. Ila siulersuisut kikkulluunniit sulisut aamma allaffissornikkut ikiorneqarlutillu pisarput. Kisianni uagut taamaannginnami maani. Taamaammat paasisatsinni immaqa annilaarnarnersaavoq taanna aningaasat tungaasigut sussaqannginnatta. Katersuiniartarnerlu qanganisaangalutigu soorlu immaqami iluaqutaassagaluarpoq ila nakkaatitsivittigu imaattorsinnaavoq kisianni uagut isumaqarpunga malillugu ima siuarsimatigisariaqaraluaratta allaat naalakkersuisoqarfimmi imaluunniit provsteqarfimminngaanniit aningaasanik pissaqarsinnaalluta. Kisianni taanna paasivarput ajornartoq. Taamaammat ilungersunartumiippugut, taamaammallu oqarpunga, allannguisoqartariaqarneranik oqariartuuteqarlunga ima suleqataavunga. Taannalu aamma piffissaq immaqa ungasippallaanngitsoq qaangiuppat, qanoq tamanut suaarutigisinnaassuunnersuarput. Aa. Erniinnannguuterfigeqqissuatsigit. Massakkut nipilersortut saalaarallartigit, kinamita pulaartuussua. Unnummut erinarsortussarput qanga tusarsaanerusimagaluarluni ullumikkut ukiumut marluk pingasoriarluni tusarnaartitsisarnini naammagaa. Ilaquttat salliunerulernikuummata. Maannali saqqummersitassani piareeriartuaarpaa, tassaavorlu Johannes Berthelsen. Maannakkullu SMS-iulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Yes, Johansip tikilluarit, imaluunniit ingilluarit. Qujanaq. Johansip illit nipilersortartutut aamma qangarsuarli ilisarisimaneqarputit. Taakku tikinngikkaluarlugit imminut qanoq ilisaritittarpit? Tassa imminut una ilisaritigivittorujussuusunga. Tassa kisianni nuliaqarpunga sisamanillu qitornaqarlunga. Ilisarititsissummi eqqaaneqarpoq aamma massakkut saqqummersitassaq nutaaq suliarineqartoq. Tassa taamaappoq, tassa uanga soqutigisarigakku nammineerlunga soorlu angerlarsimaffimmi immiussiveqarluta soorlu. Immiussivit atorneqarsinnaasut nunarsuarmi immiussisarfinni iseraanni. Taakkua tassa digitalimik atortussiat nutaaliat pigaagut. Taakkulu tassa sunngiffinni sammisaralugit soqutigalugit ingerlattarpakka. Taava tassa taanna massakkut CD-eq, tassami CD-ussanersoq naluara. Imaassinnaavoq iTunesikkut taavalu siammarterivikkut allatigullu. Nuliara peqatigalugu tassa erinarsortoralugu, taakku saqqummersikkigut. Unami ukiumut marloriarlutit pingasoriarlutilluunniit nipilersortarnerit naammagigit. Qanoruna taamatut aalajangeravit? Tassa qinigassaqarpunga, ukiorpassuit, tassami ukiorpaalukasiit taamatut nipilersortareerlunga aamma aalajangersimavunga, tassa qitornioriaratta aalajangersimavunga unikaallaamitinniarlugu taamatut nipilersorattaartarnera. Taavalu suliffiga aallunnerullugu aamma Nuummi sanaartoqigatta, taanna aallunnerullugu ingerlakkusullugu. Maani eqqartullattaagarput aamma angalanermiippoq. Illit aamma angalanermut tunngasumik oqaluttuassaqarputit. Ja, tassa angalanerpassuarma ilaanni tassa puigukkiussaqarnikuuvunga tassa 1998-imi nipilersoqatigiit Issarnerit saqqummersitseqatiginikuusakka Aasianneersut. Taakkua peqatigalugit Ilulissani nipilersortussaalluta tassa angallammik Ilulissaninngaanniit aavakka imaat aavagut uterlugulu. Taavaana Aasianninngaanniit Ilulissanut ingerlatilluta Ilimanaq tikilerlugulu tassami qaangereerlugu Iluliarsuarnut killillutalu motoorerput uneriasaarami. Ippassaammallu taanna motoori motoorilerisuninngaanniit tunniunneqarnikuulluni tassa piareertoq. Taava tassa motoorerput unippoq inuit sisamaalluta. Taava tassa ullut pingasut taanna tissukarpugut imaani. Tassa taamanikkut inuuniapiloornikuuvugut ullut pingasut aamma anorersuarami ulloq aappassaa. Taamaalilluta taama tissukangaatsiarluta. Taava qaguani Iluliarsuaq tassa ornerujooratsigu aporfigisinnaallugu ipunngikkutta. Taava taamanikkut Jaakulu ipungaatsiaqaagut, ipu ataaseq. Taava suli ajornerulissapput eqqarsarluta bassi aamma iputigissallugu. Kisianni qaangerparput, qaangeratsigulu uanga tusaannginnakku taamanikkut Iluliaq seqqortoq tassa. Sunaaffa aana seqqortoq nakkaalerlunilu qulaaninngaanniit. Oqarpugut qulaaninngaanniit qujanartumik qulaaninngaanniit nakkaalerami. Imaatigut nuigaangamik tassa sequnnerit tamakku. Ila. Taava tassa imaat sikiinnarlunga taamanikkut. Tassa isumaqarlungami tassa eqqorneqassalluta. Kisianni tassa ullumikkumut inuusukasaagut ajorata. Qanormi nassaarineqarpisi? Tassa ullut pingajussaanni ullaakkut tassa tiperujoorluta, tissukarujoorluta, Horneq uanga toortarujoorakku. Taanna SOS Horneq ilikkarnikuusara. Taava sunaaffa raatiukkut elektrikereq tusaasimallugu Radioavisimi ujarneqartugut. Taava tusaaniagaqalersimagami soorlugu ila Horneq. Taava taamaaleriarami avalassimagami. Taamaalilluta qanilliartorlugu taanna nipi. Nanigamitigut. innattuataarpugut. Tassa ullut pingasorpassuit. Suu, ila. Ja. Ingerlaqqinnginnitsinni Unnuq Itsimi makitaasoq Qeqertarsuarminngaanneerpoq, ateqarporlu Hanne Broberg. Laaffi, ilinnut ikaarsaariarutta. Bordtennissertartuuvutit. Qangali ingerlatilerpiuk? Tassa meeraallungalu Kangerlussuarmi una imaat aataga atuarfimmi ittuunikuugami. Taava meeraqateqarlunga aamma Saamuaqqamik taasarput. Taanna aataga patseqarami nitseqarlunilu atuarfik immaqa pigisarisimasaq. Taava atorniartaratsigu, taava atuarfimmi nerrivii, bordtennissivinik soqanngimmat nerrivii katiterlunga. Asuli naammaqaluta nitsit ikkukkaangatsigit soorlu bordtennissinngooq akunnerini ajulaaraluartut ila. Taamaalilluta aallartippugut. Taava Upernavimmiilerama, ottende klasseriarluta Upernavimmiilluta. Aamma ungdomsklubbi bordtennisseqarpoq, tassani aamma bordtennissertaqaanga. Taava Paamiuni aamma ukeeriarama aamma tassani aamma trænertarluta periaratta. Tassa bordtennis nuannarisorujussuanngornikuuara aamma paaseriarakku timersuutini tamani sukkanerpaaq. Ila arsaarusukka sukkasoorujussuugami. Naluara allanik sukkaneqarnersoq ilaa kisianni taannertaata immaqa aamma nuannersunngortikkamiuk uannut, sekundit arlaleriarlunga avillunga ila eqqarsapallannermik ima pisariaqartitsigami. Taavalu aamma timikkut sukkasinnaaneq ila. Kisianni massakkut. Kisianni suli ingerlappara. Ja, ja, suli ingerlappara, GM-imi peqataasarpunga aamma imaattoq. Ilisimasakka qaffassarpakka soorlu 2013-imi dommeritut ilinniarsimalerpunga taavalu siorna overdommeritut aamma ingerlaqqillunga. Taava qanittukkut aamma oktoberimi Hirtshalsimi kattuffitta ilaasortaasa sungiusaasui aamma kursertinneqarmata aamma peqataavunga. Taamaallunga ilisimalersinnaasakka ingerlaterusaarpakka. Nuannersorujussuuvoq. Tassa una nuannequtigimmi taakku suliakka, suliarisartakka eqqaasakka siuliani ila taakku puiumilaarsinnaagakkit. Aamma taanna pisariaqartarami suliaminngaanniulaarluni ila anersaartorfissaqalaarneq. Taavalu ikinngutigiinneq aamma. Bordtennis 2011-imi ukiut 29-ersuit pauserernikuullugu bordtennissertalerama aamma ikinngutsit nutaat ikinngutigilerpakka, suli ikinngutigivakka. Annertaa nuannersorujussuuvoq. Aa. Rosannguaq, illit timersortarpit? Aa. Illit timersortarpit? Suu, immannguaq. Arpattaraluarpunga kisianni issileraanga ima piuminaalliusattarami aninissaq. Crossfitsertartunut Maria Kreutzmannimut imaattoq ilaasarpunga, taava massakkut misiliraarujoorpunga yoga allallu. Suu, taakkuunerupput. Soormita yoga? Stressilaartarama, ulluinnarni ulapittarpunga aamma, naameerneq nalulaartarakku, ikiukkumattuallaalaarunarlunga. Taava taanna tusaamallugu eqqissititsisartoq misilikkusussimavara. Allarluinnarmik aamma sangulaariarutta. Aasaq inuunerup allanngoriataarnera aamma misigivat. Qanoruna oqaluttuassartaqarpa? Tassa aasaq suna tamarmi aaqqissuuteqqissaarlugu ingerlasaraluarama soorlu immaqa control freakiulaarlunga. Taava sulininnut atatillugu ingerlanissara tamaat piareersarnikuullugu ataataga annaariataarakku. Taava taassuma kingorna nalinginnaasumik uteqqeriaraluarlunga nakkartutut misigigama, kinguninngualu stresserlunga aamma aallartillunga. Imminut naalaanngitsoorlunga, suna tamarmi naammassiniapallannermut imminut pisarigakkama. So. Johansi, appitassa tullinnguuttoq. Qanormaana ateqarpa? Ataqqisanut saaffiginnassut. Aap, taanna. Qanoruna isumaqartikkit? Tassa uagut kalaallit oqaluttuarisaqarpugut assigiinngitsunik meeraanitsinni tusartakkatsinni soorlu Sassuma Arnaa, pissaap inua, soorlu tamakkua. Taanna tulluutikkiartorsimavara imatut atussallugu, uagut kalaallit oqartarpugut namminiilerusoqisugut ilaa. Namminiilissaguttalu uanga isumaqarama, kalaallit tamarmik qimoqataasariaqartut, tassa qanorluunniit ilinniarsimanngitsigigaluarunik, qanorluunniit ilinniarluarsimatigigaluarunik, tamarmik inissaqartinneqartariaqarami tamarmillu qimoqataallutik. Uanga soorlu ukiut kingulliit, assersuutigalugu una nalunaarusuartaa Facebookiluunniit ammaraanni. Takusarpakka inuit massuasorpassuit ila naammagittaannissartik tamaat naammagittaassuataartut. Taava eqqarsaatigisarakku kakkaak naammagittaanniarunik, sooruna taamarsuaq naammagittaattut. Soormi alloriarniarunik ilaagunik ila. Taava tamaat nukik annerusoq kalaallit pigilissagaluaratsigu namminiilissagutta. Aa. Laaffikku Rosennguaq, ilissi qanoq tassami inuiaqatigiittut taamatut nunatsinni ineriartortumi inuiaqatigiittut qimoqataanissaq, imaluunniit ikiuunnissaq, tassa pisussaaffigalugu inuunissaq, taanna qanoq pingaartigiva? Pingaaruteqarpoq. Oqarneratut, tamatta ataatsimut ikioqatigiittariaqarpugut angusaqarumalluta. Imaanngitsoq inuit ilaannai qimuttuussasut. Tamatta naligiimmi ikiuuttariaqarpugut. Suu. Allanngueqataaniaraanni peqataasariaqarpoq. Sofami ingiinnarluni imaattariaqaraluarpunga oqalunneq uanga isummat iluaqutaanngilaq nammineq aamma misigereernikuuara uanga inuuninni. Soorlu radioavisip tusarnaarukku, Siumukkormiunaa imaaliorpaluleqaaq, uanga akangartorukku uffalu uani uninngaannarlugu. Taava assersuutigiinnarlugu 2007-imi nipisartartut kattuffeqalerniangajalermata 6-imi. Nikuippunga sofaminngaanniit ornigullungalu, peqataallungalu allanngueqataanissamut ilaarusullunga. Taava kattuffittaavani siulittaasunngoratarpunga. Taava 2010 aamma ila eqqumiitsuliornikkut pingaartitit ingerlatillugu taanna IP-mi naalisarlugu taasagarput. Tassani aamma siulittaasoqqaarpunga, ila pisariaqavippoq kikkulluunniit naalakkersuisuugaluarpata uanga isummanni. Apeqqutaatinni kikkut naalagaanersut tappikani. Inuiaqatigiinni peqataagatta tamatta, ilumoorpoq taanna peqataasariaqartoq. Taamaanngikkutta namminersulivinnissaq qaqugu anguneqassaaq. Siuinnarpaa unitsiinnaraanni. Taavami una qimoqataaneq suna? Qanoq nassuiassavarput qimoqataaneq sunaava? Arlaatigut tapeeqataalluni soorunami imaanngilaq sunarujussuaq suliassaasut kisianni annikitsukkaarsinnaapput. Assersuutigalugu Inatsisartut oqalupput ilinniagallit amigartut folkeskolemi atuarunnaaraangamik ingerlaqqinngitsut amerlasuut. Soorlu tamakkunatigut allanngueqataasoqarsinnaavoq siunnersorneqarnikkut, ila ilinniaqqinnikkut, imaanngilaq tamatta ph.d.-nngorniassasugut arlaatigulluunniit, kikkulluunniit sunaluunniit ilinniaraluarunikku iluaqutaasussaavoq. Qimoqataaneq eqqaagakkit uanga ima oqassagaluarpunga. Imatut qimoqataassagaluarpunga ullumikkut ila aqutseriaaseq inunnut 5 millioner sinnilinnut naleqquttut maanga nuuinnarneqarsimasoq peeriarlugu inunnut 56.000-iinnarnik maanga naammattumik systemimi nutaamik salissagaluarpugut, kikkullu tamaasa inissaqarnerannik oqarluta. Massakkut taanna systemerisarput ila inunnut ajunngitsuliortuunngilaq, inunnut ajortuliortuuvoq. Oqalissapput naalakkersuisut imaluunniit politikerit oqalissapput, inuikatatagut ila. Soorunami taamaaqili taanna aqutseriaaseq 5 millioner sinnerlugit inulinnut suliaammat maangalu nuuginnagaalluni. Uanga isumaqarpunga qimoqataanermut oqassagaanni siunnersuuteqarsinnaasariaqartugut qanoq ililluta kikkut tamaasa ilaatilissanerit. Uanga oqartarpunga taanna systemip palaamik taasartagarput nutaamik taarserniartigu. Taava eqqississuugut uagullu immitsinnut inuiattut pingaartilerluta. Massakkut systemip inuiaat pingaartinngilai, soqutiginngilai. Saaffiginnittarput kommuninut allanullu ila kisianni systemi taannaammat qanoq, sumiginnangaapput, soqutigineqaratillu. Nutaamik oqarusussuuvoq. Aa, Johannes ilinnut uteqqeriarutta. Una saqqummersitassaq tullinnguuttoq. Utaqqisaqarputit oqaatsit qulit. Qanormaa? Ja, tassaana, tassami nipilersornera naammassereeraluarlugu taallap oqariartuutaa naaliivillugulu ajortittarami. Tassa allannerini naqqanullu pilerlunga. Naammassilivissoralugu japaasaraluarpara. Kisianni taava Nipilersorneranut allaat allanngortitaraluarakkit oqinnerulissasuralugu. Kisianni taamaannginnami. Tassa taanna naammasserusoqaara, naammassigukkulu aamma inuiaat siammarterlugit aallartissavarput. Taanna. Taanna nipilersartartut, tassa. Una taannaana killiffik tikikkaanni ilaa arlaatigut aaqqitassaqarluta misigisimalluni. Taava qanoq iliussappat? Tassa uanga taallarpaalui aamma allannikooriarakkit, taava massakkut takkuttussamik, utaqqineq ilaannikkut, imatut ingerlaannavissuaq pinnagu. Kisianni pinnguarujoorlugu soorlu qarasaasiaq iluani ineriartorterujoorlugu taanna uanga massakkut suleriaaseq atorneruara. Qanga immiussisarfimmi isiginnaarillunga erinaatikka tunniullugit. Kisianni massakkut uanga nammineq naqqani suna tamaat producererlugu tamaat nuannarineruara. Nipinillu pinnguarneq soorlu effektit assigiinngitsullu nuannarisorujussuuakka. Pissanganaq. Taava ilumut. Taava saqqummernissaa sivisuujunnaarpoq. Tassa neriuppunga sivisuujunnaarpoq. Aa. Massakkullu killillit immikkoortut qulingat takulaariartigu. Du er nu sidst i køen. Ningiingernit sanallugaqaatit. Allatsaatit. Halai. Aniinngajakkit. Halai. Tamatta iteriarlusi. Uu, allanngornerami. Soorunami tuttumik natersuaqalersimasugut. Okay, aamma tuttutak amerlavallaarmata. Uu, aamma una suna? Nuuk Privat. Sooruna? Paatimaarpartit. Imaattoq. Ningiingernitsannik atorfininnitsannik atsiigassara aajana. Atsiorniarummi. Ilumoortumik apereqqaarsukkitsi ajorinnginneratsi ilumoortumik. Allamimmi naalagaanerniartoqarsinnaanngilaq. Qujanarsuaq. Aamma alittoorpoq. Makrel. Creme. Takusinnaanngilarsi uumatsitsiga. Imaalaa. Makrel. Emmemerluussannginnami. Atsiinngilaq nipangerniaq. Uanga atsertariaasara. Ja, imaattoq. Tuttutak ila iluat. Uumaannguara. Nakorsaqarfimmi tamakkuninnga natersuaqaqqusaanngilaq inuit sapigallit saperpaat. Imaattoq eqqitsiinnera manna uagut sapigaqanngilagut. Uagut manna isertimaarput. Aperinikuunngilarma. Naluat. Sunaali misissoreerpit. Uu. Qanoq. Ila aningiorikkusi. Naamik uatsinnut pilliutissat. Uagut tunniukkiartulaarlugu. Uumaanngaa qanoq. Siulersuisunut allanniarta. Ngaapaka soorunami aamma kaffiinnarmik peqarpoq. Uumaanngaa. Kikkummik sapigallit qanoq iliussuagut. Naaqaffaa. Soormita. Ja. Imaat, eqqarsartigu. Kisianni tamaasa umikkatsa. Eqqarsarpunga aana. Imaattorniarlunga. Unaanitta. Ullut maani pingaartitaallattarniarlugit. Uanga pingaartippara tamatta aalajangeeqataasarnissaq. Ilumut. Natersuisoorlugu. Aa. Allammi? Illimmi. Olga. Uanga oqaasissaqanngilanga. Pakatsivugut. Assut. Maani aamma pakatseqqisaanngillat. Pakatseqqisaanngillat. Oqartussaaqatigiinnermi, oqartussaaqatigiinneq uanga piumasaqaatigaara. Uanga. Suu, naamik ningiinngillat aatsaat ajornartorsiutisuasi qaffakaanni taannaqami aapi. Qasisikatsik. Aapi taamatut oqaluuserissanngilaq tamaani. Uuma aapi uagut sunikuunngilarput. Ilumut. Ataqatigiit. Meerarpalu. Ataqatigiillu taanna soraarsitaasoruna nammineq. Aina. Aina, aina. Nå, imaattoq. Eqqarsaatigigaana juuliklippernissapput ulluni qaninnerni pitsasoq. Naa. Qanittumi juuliklippi. Julefrokostimi. Tassa eqqarsarpunga illit taanna imaattissagit, suna tamaat aaqqississagit, illit. Tamakku feestinut. Julefrokostimi. Illit tamaat isimagissagit, sumut nerissanersugut, sulissanersugut, qanoq atisaqassanersugut, suna tiimaassanerput. Illit. Uuma. Aaqqissuillaqqittorujorujoruju. Taamaammat illit toqqarakkit. Qujan. Naaninngiorlutit pakatsinera aaqqiimisoq. Amaatterina. Aamma telefonersoq atorli. Sumut? Portø biilitaarusuppisi? Suu. Illit. Angisuut lastbiiliusassuit angisoorujuit. Sooruna. Bussit angitigingajattut mikilaaginnartut ilaa. Suu, arlaat. Aquttumik kusanartumik nassaassuutit. Biililaarpit? Illit tusarnaannginnatsit allanut oqalunnatsit. Aa. Ila, ila. Aamma biilinigut anginappaat peersukkaluartigut. Atatsami portørit atorsinnaasut. Aa. Pitaqaanatsitit. Margrethe Krim@privathospital.com. Aa. Ai. Aa. Allanngortereersimapput. Aamma maili allanngortereerakku. Nå. Joo. Uanga qangali taama. Illit qanikkami? GL-iuvoq. Aa, sumi qanoq oqannginneq. Aluu. Aa, imaattorina. GL-iuvoq kommunani. Mailermana. Aappaa taasertimagi. Aina. Bye. Fannarimut. Mailer taasertimagaluaruk. Aa. Kingulliit. Uumaannguara ningiunngorneri sakkortugaarmat naasuutinnguagut qivittoq quliulereersimapput. Imaallaat taartissavakka. Allanik taarsertariaqarpusi toquliorput aajukua oqaatsimut sakkortugaarmata. Ilissimi naammagittassiteqanngitsoq. Nuannernerpaanik tusarlissavasi. Naa. Naa, uanga naarluummerama. Takuss. Uta. Taava aamma uanga aneqataanngitsoq. Naamik, isumaginaasi. Ningiunneqqiseriarlutik naammagittaqanngitsoq. Imaappoq arnaq. Sulimingumanngisimanngippersi nuna. Inuunermik ilinniartikkiartorpullunga. Siunissami piffissami. Inuunermik ilinniartikkiartorpullunga. Siunissami piffissami. Naammagittalerniassagama. Naammagittalerniassagama. Nattorallip arnaq. Uummatitsilernerusimanngippata una. Qinnuilaaraluarikkit. Qinnuilaaraluarikkit. Ilaanni tuneqqullunga. Siunissami piffissami. Ilaanni tuneqqullunga. Siunissami piffissami. Akiuussinnaalerniassagama. Nuannaalerniassagama. Karsi Bingo. Ja, tassa unnummut Karsi Bingornissatsinni Maniitsoq aallaavigiisussaavarput, tassa massakkorpiaq peqataasussaq Maniitsumi taagarpoq immaqalu nunaqarfiini eqqaaniittuni. Unnummummita kina unnuk bingornialeqaa? Karsi Bingornialeqaa? Hallo. Hallo. Hallo, kinamit oqaluppara? Ole Salomon. Ole Salomon. Suminngaanneerpit? Maniitsoq. Maniitsuminngaanniit. Aap. Karsi Bingop ingerlaasia nalunngiliuk? Aap. Aap. Suu, nalunngilara. Torrak. Taamaappat immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimmik taasiinnassuutit? Et. Etsi. Etsimiipporlu 500 kronit. Ja, ja. Taava. Ingerlaqqissinnaallutit nalunngilat ilaa. Taava kisianni eqqunngitsoorukku. Aajuku pinnattaasatit taakku annaasinnaanngisatit. Taava uaniaasiit normumik kisitsimik taasiinnassuutit taava. Etsivoq. Etsi. Aa, etsi imaqanngilaq. Kisianni Ole Saalamut aajuku 500 kronit pinnattaatit. Pilluarit. Aa, qujanaq. Attavigineqarumaarputillu uku aningaasat tigunissaat pillugit. Aa, qujanaq. Qujanarlu peqataagavit, unnussiorluarisilu. Aap, bye. Bye. Aap, taava tassa imaappoq tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta 4.500 kronit makitsissutigisussaassavagut. Tassalu unnummut karsi bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Tassa Inatsisartuni mittarfissuit uku akuersissutigineqaqqammerput. Angalasaqaasi ilissi aamma arlaatigut mittarfinniitillusi imaluunniit mittarfissuarniitillusi puiguikkussaqarnikuuisi? Aa, ilaa. Ilaa filmasiillioriaruk. Suu, arlalipput imaat. Mittarfiit ilaanni artuleqqanikuupput. Qimataallu. Taava kisianni upernaaq aprilimi nuliaralu marluulluta krydstogtskibimi umiarsuarsuarmi ilaalluta takornariartaassuarmi ilaagatta Venedimut Italiami ikeriarluta, imaattoq. Uterluta aamma Venedimut aamma unnuigatta. Taavalu Gondolimut ilaarujoorluta pisinnarluta imaattoq. Aqagukkut Københavnimi angerlartussaalluta taxarluta mittarfimmukaat umiatsiamik. Taannertaa alutornarpoq. Taxanut sianeratta hotelit silataata tungaanut talikkami ikigatta umiatsiamik ingerlaagatta mittarfiup talittarfianut niuvugut. Taannertaa alutornarpoq. Venedimi aamma ila nunniungaavoq. Ii, tassa taannertaa alutornarami ima immakkuuginnangajalluta ila sumunnarniarutta, taxarniarutta aamma busseqarami umiatsiaparnaat. Soorlu bussersuut ila umiatsianngortiinnaq. Suu, qimuttuuteqanngiluatsiaat. Suu, alutornartorujussuuvoq. Aa, Venedimiitillusi aamma nattugiariorsimavutit. Aa, suu, tassa taanna nerillu taanna nuliaralu sikornariorsimarpasippoq, nutsugiarusoorluni tungitsinni aggerusaarami. Taava sammileramitigut appisimaarfigalugu naariarmagu misilikkumagakku. Taava akuerivallaaqaaq. Kalittuuliarinikuusara atoriarakku taavalu umiarsuarsuit valsi. Aa. Nuannarippaa. Taava. Tupaallatsilaarunarpara. Aa, nuann. Rosannguaq, illimmi mittarfissuarnut tunngasumik imaluunniit angalanermut tunngasumik arlaannik puigukkussaqarnikuuit? Suu, saqisuugallarama 2003-mi Danmarkimi najugaqarlunga, piloterput sianerpoq. Aa, Manchester Unitedikkunnguaq timmisartorsarput attartulerpaat finaleriartussaasut Walesimut, FA Cup finale Arsenalimut. Uigalu Arsenaliusut taamani, uanga taamani Manchesteriillersorlugu. Ima. Suugami. Liverpooli. Ima. Walesi mittarfissuanut tikilluta, silataani utaqqeralluta taxa takkuttussaasut. Jakkesætterpassualli anillaat kaaleriataaramik, ilisaralugulu ataaseq Thierry Henry Arsenalimi arsartarallarmat. Taamani smartphoneqannginnatta assiliviga taskinniujapallallugu Mikimut assiliniassagakku. Nanigakku ikinniarsaralugu assilivara ammukartorlu majuartarfikkut. Unartaannaa ersittoq. Niaqua ersinngitsoq una kisianni ilisarnavataarluni. Taanna puigukkiannikuuara taava uterluta Manchesterikkut ilaasorisussaallutigit tassa Manchesterimut angerlaallugit ajorsarnikuusut taamani Arsenalimut. Ilaarrallutik ukulu saqisoqatikka nalullugit kikkuunersut taakku arsartartut. Uanga pissangarsuataarlunga Ronaldokkut iserput ilakkalu soqutigisaqaratik. Misigisaq nuannersorujussuuvoq taamani. Aa, suu. Puigunaassimassaaq. Ja. Unnutuumi makitaasoq Nukakkuluk Villadsen Maniitsuminngaanneersoq. Ja. Ippassaq aalisartut piniartullu ullorsiorput. Aalisartut piniartullu ilissinnut qanoq isumaqarpat? Uagut ima qanoq soorlu Tigaagulli aalisakkat assigisaallu taakkununnga isumalluutigisarpagut pinngitsoorsinnaannginnatsigit. Suu, pingaaruteqartorujussuupput ulluinnatsinnut. Uanga aamma Kangerlussuaq aamma alliartortuuvunga. Piniartoqarfik nunaqarfinnguaq alianaattorujorujorujorujussuaq. Suu. Aamma meeraaninni imatut KGH qallunaamini iteqaraluarpormi. Kisianni pajutsittaratta ila aataga ajoqiuvoq. Immaqa aamma qujagisaqarunarnermut taava pajuttortittaratta ila taamaattumik uanga inuminermik ilikkarpakka inuminermik taasaraat, taavalu ulloq manna aamma uanga ingerlanniarsarivara taanna. Ilaasa paasinajoraluarpaat inuminertortarnermut oqartarnerput ila kisianni Kangerlussuatsiaruna meeraanerma nalaani qilalukkat angusaraat, angusarallarmassuk, qilalugaasartorsuugaluarput, mattattuuttaqaagut, ikiuuttaratta pisinnaasat tamatta. Taavalu agguaasarnerat nunaqarfimmiunnguit tamarmik pisarput, naammattunik pisaqarsimagaangamik. Taakkortaa puigornavianngilaq. Taamaammat maani Nuummi nunaqarninni sapaatip-akunnera minnerpaamik ataasiarlunga inuminertorusuppunga. Sorluugaluarpalluunniit kalaaliaqqamik maani taasarmassuk alakkaajuartarpunga. Issatsiaannannguaq aamma Katuami ileqqugut pillugit saqqummiisoqarami nerisaqarnermut tunngasumik aamma ph.d.-liortoq. Natummi ateqartoq eqqaamavara. Taassuma nassuiarpaa paasinartorujussuarmik sooq inuminermik taaneqartarnersut. Kisianni massakkut taanna eqqartunngikkaluarlugu taanna isumaqatigiinnarlugu oqaatigisoq. Kisianni una imminut pilersorneq kalaaliminernik aalisariarneq pinialunneq ilissi ingerlattarpisiuk? Suu, uiga kammanilu aallakulasorujussuupput, maanga peqqaaratta 2005-imi paasisinnaanikuunngilara sooq taama isumaluttartiginersoq silagikkaangat sunaaffa angalaarusulluni isumaluttoq. Meeraallunili taanna angalaartorujussuugami. Uanga peroriartorama Sisimiuni kalaaliminertorpiarneq ajortuulluta. Taava sunaaffa uiga naapinnialerakku kalaaliminiinnangajanni inuusoq. Massakkut meeqqagut tassami neqitorusuttuaannartuupput kalaaliminernik, aamma taanna ingerlapparput. Laffi, illimmi pinialuttarpit? Naamik, umiatsiartaaraluarnikuuvugut siorna kisianni anorersuartut Danmarkimiinnitta nalaani anorersuarsimasoq manna. Putusimagami taavalu kingusinnerusukkut kivilluni ajoraluartumik. Imminut pilersussamaaleruttorlugu. Imminut pilersortarpugut qaqutigut Inuk Hostels ataani fiskestangeriarlugu saarullinnguani pisaqarsimagami nerisarakkit. Paasiniarnikuuakka ila annak kuuffeqarmata maani sumi tamaani oqarfigitinnikuugama taama sarfartigisoq. Annilaangassutissaqanngitsoq. Kisianni qangalili taamatut aalisarpugut. Suu. Tassa taakkuninnga imminut pilersulaartarnikuuvugut. Taava massakkut isiginnaartut Facebookikkut apeqqutaat samminialerpagut. Una siulliuteriarutsigu immaqa uunga aatsaanngueqqartukkatsinnut tulluartilerlugu. Uulina Nielsen aperisimavoq tamanut apeqqut: Kalaalimerngit mamarinerusasi suuppat? Mattalaat. Immaqa suu, uima anaanaata sanaavi. Mattalaaliai. Atsamalu. Puisseqqui uusut. Puisillu qarasaa. Aa, alutoq. Suu, soorunami neqaat mamarisorujussuuakka. Aamma tuttoqarfimmiuunnginnatta uanga meeraallu tuttut nalunikuuakka aatsaat Aasianniilerama misilittarlugu aamma mamarisorujussuuakka umimmaallu. Suu. Qilalukkat mattaat puigornagit. Aa. Juliane Petersen aperisimavoq: Aallutasi suminngaanniit pinngorpat, qanoq soqutigilersimavisigit? Qilaatersornermut immaqa ukulu isiginnaartitsinermut tunngasut aallutatit. Ja, tassa oqaluttuannguaq taanna takilaarsinnaagaluarpoq kisianni qilaammik nammineq assannik tiguseqqaarfigaat tassaavoq silamiut qanga Taama oqarluaannarlanga qanga illorput, Nuussuarmi illorput kiileriaanniittarallaratta. Kiileriaanniittarallarmat. Uanga suleqatigilerakkit 86-imi Iikkam nivingasoqartarpoq qilaammik. Sunaaffa Anda Christiansenip nissiusaartartut qilaataa. Inuit isiginnginneranni tigulaartarlugu. Nuannarileriartuinnavinnikuuara sunaaffami inuunermi ilaanni aamma inuuliliukkumaarlugu. Taava Tuukka Teaterimi aamma ilinniartuunit nalaani aamma ingerlappara. Aamma isertortumik kisianni. Naluara sooq. Maqqumiinngikkaluarpara, ittooriinngikkaluarpara kisianni sunaaffa immaqa taqami iseqarsimagunarlugu, maannattut aallullualernissaanut piareersaatigisimagunarlugu. Rosannguaq, illimmi una ilinniagaqarnut tunngasoq atisaat ila, inooriaatsimut tunngasoq. Suminngaanniit aallaaveqarpa tassunga soqutiginninneq? Ima, meeraallungali apeqqarissorujussuunikuuvunga nipangerfeqarnangalu paasiniaaginnaavittarlunga soormi taavaakku taakku taamaattut, soormi taavaana una taamaattoq. Immaqa taanna attatiinnarsimallugu inersimasunngorama misissuinermut saatsissimagiga. Taava eqqaamagakku meeraallunga anaanama plakatiutai inimi, atisatoqqat, kitaamiut atisaat oqaluttuarisaanerit taavalu Aalipaap titartagai assigisaalu iikkatsinni nivingasut immaqa aamma taakkua maluginngisannik sunneeqataasarsimapput maanga killiffinni. Simon aamma Arnaq Danielsen aperisimapput: Laaffi, qanga Liverpoolikkut illersortalerpigit? Rosannguaq, illit klubbit arlaat sorleq illersortarpiuk? Immaqa Laaffi siulliukkaanni. Suu, uanga immaqa 80-it aallartilaarneranni, Kangersuatsiaami ima feriarlunga ila ima angerlarsimasunga Ajaakkukkuma ima videokassettinik nassittarnikuugamatigu, qanormaa, Sportslørdag, taamanikkut DR kanal ataasiinnaagallarmat aallakaatittarnikuusaat immiussarisimasaminik nassittaramatigut. Taava Liverpoolikkunni imaattoq Bruce Grobbelaar målmandiat qangatalluni suli illuaqqissinnaasoq, sululik. Taanna aallarniutigaara nuannaartorulerlugu. Taavalu kingusinnerusukkut ilikkartillugit arsartartut siukkai soorlu. Atii puigorpakka massakkut kisianni taamani nuannarilerpakka. Rosannguaq, illimmi sorliinngooq illersortarpigit? Meerartaanngikkallarama Manchesterikkut illersortarnikuuakka, taava ernertaaratta Manchesteriunngertorujussuarmik. Barcelona meeraalluni illersortarmagu Barcelona illersoqatigisalernikuuara. Suu. Soorlu oqartut aamma Liverpool. Aap, massakkut Liverpool aamma illersortarpaa. Vipu allaqqavoq taamatut. Illarumatulluni nuannerami. Tamassinnut apeqqut: suna misigisassinni illarnarnerutippisiuk? Amerlagaangaarmata immaqa makitseqqaartariaqarpoq. Uanga illarnartoq nuannarisara imaluunniit nammineerlunga misiginikuusara Mikael A. Utisai Kutsussuseq nummer 2 uttussunniunngitsoq. Suliarigatsigu, suliarimmassuk nipilersortunngornikuullugu Katuami. Piitannguakkut, Erlandikkut, Aaggakkut, sungiusartut, Nuunersuit taakku, improviseeriillutik sungiusaraat isiginnaaqattaarnikuuakka, nuannersorujussuarmik illartaqattaarnikuugama soorlu qianikuullunga. Illarnarami. Katuaminngaanniit anisarlunga. Killeqanngitsumik aliikkusersortillugu taama oqaraanni. Suu. Nuannersorujussuupput taakkua. Uanga illarumatorujussuuvunga sunaluunniit illaatigisinnaajunnaarpara. Naluara suna immikkuullarissuussanersoq. Aap, ajunngilaq. Taava Anne Marie K. Christensen, nipilersortartuni kikkut nuannarinerpaavisigit? Uanga Deep Purpleikkut. Taakku nipilersoriaasiat suli nallerneqanngitsutut oqaatigisinnaavara. Makkuninnga qarasaasianik allanillu tunngasunut soqanngikkallarmat, suut tamarmik analugigallarmata, nipilersortalernikuugamik taavalu nuussiai arlallit aammalu isiginnaarnikuullugu nammineq 87-imi Malmømi koncertertut qiangiilillunga isiginnaarnikuuakka. Pattattuat John Lordimik atilik, uanga ituulersuara ajoraluartumik kræfterluni toqunikuuvoq 2012-imi oqqooqaaq. Taanna uagutsinni Smart TV-p ikikkaanni YouTube-tooraanni Deep Purple nuiuaannarput. Ullut tamaasa angajak, ullut tamangajaasa sornaarsinnaasarpakka. Uanga assigiinngillat. Mewsikkut eqqaavakka tusarnaarnikuullugu Coldplaykkullu. Taava meeraallunga nuannarinerpaasama ilaat Madonna, taavalu Michael Jacksonit. Qulinik ukioqarlunga aamma tusarnaarnikuugakku Michael Jacksoni taassuma aallartisikkunarpaa nuannarerujussualernera. Nipilersortartut eqqartulaariaratsigit. Filmi una Bohemian Rhapsody takuisiuk? Marloriarlunga uanga takuara. Naamik. Freddie Mercury Queenikkunnut tunngasoq. Ja. Taava. Laaffi, qanga qilaatersortalerpit? Apeqquterujussuaq. Tassa taanna oqaatigitsiarpara 86-imi sammilerpara. Taava kisianni aatsaat qaniusattumik 2003-miugunarpoq Sammammiuni Ilulissani nipilerisartuullugu tassaniinnikuuvunga, taavalu aamma isiginnaartitsinermi aamma suliaqarnikuulluta Inuit Teaterimi taamanikkut. Taava kinappaqarlunga uaajortarnikorujussuuvunga Hotel Arcticimi. Taanna sioqqullugu. Taava kinappaqarnanga sassarpunga immaqa 2003-mioqqooqqaaq taavalu paasillugu, sunaaffa aamma sapernanngilaq alloriaatikka tamakku ila, uniinnarnaveersaarlunga eqqarsartitsisaraluaqalugu taamanikkut kisianni ulloq manna anguara ittoorujunnaarlugu, paasigakku qilaat uagut nammineq pigigipput ila inuiannut allaninngaanniit tigusarinngikkippput. Taavalu kinaassutsitsinnut suminngaanniit kingoqqiffitsinnut ilisarnaatit pingaarnerpaat ilagigaat. Taamaattumik suliniarnera taanna ingerlatiinnarpara. Soorlu aamma Maniitsumukaanngalerpunga aamma qilaasiortitsiartorlugu. Taannartaalu nuannarisaqaara suliaq. Tassami. Uangaviunngikkaluarpoq taamatut ila, nersualaartariaqarluni uangaasariaqanngilaq kisianni siulitta taamatut pingaartitsisimanerat kingornuttagariaqangarput uanga suliarinnarpara. Yes, Facebookimi apeqqutisi nuannaraluannarput, imaassinnaavoq piffissaqarataassuusi akiortulaarsinnaassagisi. Kisianni nipilersortut uterfigeqqeriartigit, sunaammita atulerpaat. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Ja, Unnutsiami makitaasoq aamma Qeqertarsuarminngaanneersoq ateqarpoq Anton Broberg. Tassa unnummut 1717-imut SMS-ernikuni makitaanikut qassit koruuninik piinnassanersutit aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnup itsimi makitaanikoq Hanne Broberg Qeqertarsuarminngaanniit qassinnappamita? 10.000 kroner, Hanne, pilluarit. Tullinnguullugulu unnup to-mi makitaanikoq Nukakkuluk Villadsen Maniitsuminngaanniit, illimmita qassinnappit? 6.000 kroner. Taava tassa imaappoq Qeqertarsuarminngaanniit Anton Broberg, illit 4.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi, aningaasat uku tigunissaat pillugit attavigineqarumaarpusi. Ja. Laaffi Rosannguarlu naggasiiniami saalerpugut. Laaffi, illit bordtenniseqatigisartakkat Emilie attaviginikuuarput. Rosannguaq aamma illit uit Miki attaviginikuullutigu. Tassa siulliuteriartimmaa Laaffi. Laaffi, bordtennisimi ajugaarusuttagaarami allaat arnat inuusuttuaqqallu unammigaangamigit tamannguat unammisarpai. Ajugaaninilu Facebookikkut saqqummiunnissai assut nuannarisarlugu. Qanoruna oqaluttuassartalik? Ilumoortortaqangaarmat oqaasissaarutigippunga. Naamik, tamakku arnat inuusuttut ilaat landsholdit pikkorittorujussuit. Imaattoq. Uanga utoqqasaalaannguugama ila sukkavallaarunnaajusakka. Taava inuusunnasoorusarama suli sukkaniarsaralunga ila uffalu timima inoraa taamaammat kinguaraangama, uanga kisima oqaasii pileqqusaavunga uagut klubbit. Kinguaraangama ima. Tassa tamariaalertarama nuannarisakka ajugaaniarsarineq. Utoqqasaaqatinnut piiniamut immaqa isiginnaarput. Kinguaraangama allanut oqarniaqaaq, oqaasii pilulaartarpunga. Kisianni qujanartumik isumakkeerfigisarami ila. Nikallertoortarama ilaanni. Kisianni ilumoorpoq Emilie oqaasii. Aap. Unami soorlu timersortartut akornanni imminut pillit perujuttarneq taanna atugaasartoq. Aa, suu ilaanni. Nuannarinerlugu imatut annerusumik itsinerusumik isumaqartinnagu immitsinnut perujuttarpugut. Soorlu inuusunnerit angutit soorlu takkuttaleqqaarnikuupput massakkut saperpakka ilai. Soorlu oqarfigisarlugu sukkavallaarpunga, arriillilaassuunga ila, qinngasaalaanngualaarlugit imaattortarpakka massakkut saperpakka, noorutiginnittarpaannga. Imaanngilaq uanga kisimi taama iliortarsimasugut allaqarpat aamma taamaattartut. Emilie qujanaq. Ilumut Emilie qujanaq. Rosannguaq, illit uit Miki oqaluttuarpoq. Piareersimasoq. Aqutsiniakujuttuunera immaqa eqqaaneqarsinnaavoq. Angerlarsimaffitsinni suna tamaat isumagaa. Aalajangigassakujuit aamma isumagisarlugit. Uangalu tassunga tunniutiinnarnikuuvunga. Qanoruna oqaluttuassartalik taanna? Naamik, ilisarinngilara uanga. Tassa oqareernittut meeraallungali pikaneerujuuginnavittarama aqutsiniakujunnerlu taanna meeraallungali anginersaajuaannarnikuugama. Taava taakku meeraqatikka immaqa aqunniakujuttarlugit ullumikkut aamma suli anginersaaniakujuttarunarami, angerlarsimaffitsinniinnaq allamiunngitsoq. Aqutsiniakujunnerit, tassa taakkua isumaginninnerit allallu. Rosannguaq Laaffilu, maanna isersimaqatigisinnaagatsigu pulaartuusinnaagassaq qujanarujussuaq, nuanneraluaannarpusi. Ilissi aamma isiginnaartut qujanarujussuaq unnummut, eqqaamallugu tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta makitsisussaagatta. Unnummut Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4.500 kronit makitsissutigisussaavagut. Tallimanngornerullu tungaanut 1717-imut SMS-erlutit unnuk bingo allallugu peqataanissaq nalunaarsinnaavutit. Tallimanngornersiorluarisi, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.